Lungdamna Lai Siangtho John a lian 20, a neu 11 pan 18 ciang. Ahi hangin Maria in han pualam ah dingin a kap hi. A kap kawmin kunsukin han sung en a, puanpak silh vantungmi nih Jesu luang a kisialna mun a lukhung ah khat, a khekhuan taw ah khat a tu a mu hi. Amaute in, "Numei aw, bang hangin kap na hi hiam?" ci-in a dong uh hi. Maria in, "Ka Topa lakhia mang uh a, koi-ah koih uh ahi hiam ka thei kei hi," a ci hi. Tua banga a gen khit ciangin a nunglam a kihei leh a nunga ding Jesu a mu hi. Ahi hangin Jesu ahih lam a thei kei hi. Jesu in ama kiangah, "Numei aw, bang hangin kap na hi hiam? Kua zong na hi hiam?" ci-in a dong hi. Maria in amah huancingpa sa a, "Sia aw, amah na puakkhiat mah ahih leh na koihna kei kiangah hong gen in. Keimah in ka va la ding hi," a ci hi. Jesu in, "Maria aw," ci-in sam a, Maria kihei-in Hebrew kamin, "Rabboni aw," ci-in a dawng hi. Rabboni a khiatna in sia a cihna ahi hi. Jesu in ama kiangah, "Hong len kei in. Bang hang hiam cih leh ka Pa kiangah ka kahto nai kei hi. Ahi zongin ka sanggamte kiangah va pai inla, ka Pa ahi note Pa, ka Pasian ahi note Pasian kiangah ka kahtoh ding thu amaute kiangah va hilh in," ci-in a sawl hi. Magdala khuami Mary zong va pai a, "Keimah in Topa ka mu khin hi," ci-in a nungzuite kiangah gen a, Jesu in ama tungah a gen thu khempeuh amaute a ko hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.